Sí, mami, ya estoy haciendo. Sí, mami. Bueno, estamos continuando acá y vamos a ver. Hola amigos, si están escuchando esto es porque estoy grabando y bueno, he grabado eso porque me dio miedo, o sea, ese ruido era raro, o sea, me asusté, no puede ser. Pero ya bueno, si escucháis también ese video, si quieren que haga más videos de esto, solo díganme entendido. Y ya estará en mi cuenta, me voy a poner una foto de la cuenta. Ahí vamos a ahí a ver si hay, quiero que acá haya unos 50 likes para subir más poco a poco, ¿entendido? Bueno, continuamos con el vídeo. Bueno amigos, estoy yendo y como ven he matado a uno y queda un poco. Si yo no soy campeón, yo quiero ir por afuera por el campo quiero ir. Yo soy nuevo acá porque recién he empezado mi cuenta. Bueno, lo he grabado ese ruido, no sé si he grabado. Díganme si ese ruido no es escuchado antes, por favor, díganme. Por favor, dejen abajo en los comentarios. Si es que no. Bueno amigos, así ha terminado este vídeo. Digo, aún no he terminado. Cuando terminamos esta partida, estamos en modo clásico, por favor. Estamos en modo clásico y vamos a ganar, chamos. Aún no he hecho risas porque es mi primer video. Y bueno, al siguiente haré unas risas en el juego así. No es spam, no, unas risas en el juego. Porque yo tengo cel y no, bueno, yo no sé cómo se hace, lamentablemente. En otro video ya estaré haciendo las risas en el juego. Hablamos así amigos, así. ¿Entendido amigos? Bueno, hasta que terminamos la partida. Bueno, estamos continuando y ningún enemigo a la vista. A ver. No quiero ver nada. Vamos a nivel 2. Hay que lograrlo, bros. Hay que lograrlo. Bros. Hay que lograrlo. Lograrlo. Bien. Elegí esa arma porque el escape no tira bien. No sé cómo tira. Ahí te ves. No tengo ni cura, bros. Solo quedan 10. En serio, no me gusta. O sea, yo quiero. Estoy en modo clásico por razones. O sea, tengo que ganar tanta cosa así. Pero bueno, amigos. Yo no me recargo diamantes, no me recargo ni un diamantito, ni un pinche diamante me recargo. Solo me recargo nada, cero, absoluto, nada más. Porque la vida está en cruel, amigos. Así que vamos a lograr ganar. Bueno, bros, continuamos con el vídeo. Creo que hay un enemigo, no sé. Pero ese ruido me sonó raro, en serio. Díganme en los comentarios. Yo me asusté un poco. En serio, mi corazón latía fuerte. En serio, díganme si ese ruido fue familiar, por favor. Sean sinceros si no. Por favor, díganme si ese ruido fue. A ver. Mototerreno. Estamos yendo al mototerreno. Ya llegamos. Está muy lejos, a ver. Solo voy a dejarlo para destruirlo, no para destruirlo. Está lento este mototerreno, en serio. Este mototerreno. Ya lo destruí. A ver. Ya lo destruí, en serio. Me sucede una cosa rara. Para ver si está destruido completamente, hay que revisarlo, a ver. No se destruyó aún. Bien. Lo destruimos, así que hay que lograr ganar esta partida. Chamo, quiero decirles que dejen su like. Y bueno, todavía no sé si se van a suscribir, pero quiero que dejen su grandioso like, por favor, para seguir con más vídeos de esto. Ahí está en mi cuenta y estaré enviándoles, bueno,
Yo no tengo enlace, no sé cómo se hace, pero bueno, estaré enviando video por video cada día. ¿Entendido? Esperen. Hay enemigos. Espérense. Muerto este. Me mató. Enemigos estamos compañeros. Ahí se me quedan